Bisi kolokma romoi nok kiching michik khlaiui bera nok khlaiui tonglajak umor chakra rok. O bai kino bwsabuti rok no kai bori rok mani yagulo no tabu nok nukhung kiching michik o bai kino tonglaima tongkhu bisi kolokma romoi. Nok hasing nukhung hinui o bai kino asalaiui samung humung tangui maya nok huk swnamui maya umor chakrani wngmani bagui tabuk nok bebak no kiching michik. Haste hapang tongui bo mungsakhno mokol phiyogya kamini sinai nungnai rok neta peta rok tongui bo mungsakhno khel khlaini bagui no nok hukmaya chwng pherak maya twi kaham nungjaknai kwrui cha kaham chamung machaya kanmung kaham kwrui ri kutung kwrui masingmol wngmani jorao no obahai tabuk thwinani nok osti kotra hai osti nok haikhe tonglaima tongkhu umor chakra rok bukhumni khlaiui chakra umor rok belai kheno uanama singcha koktom bisingti saimangkha jongpi bolok bai khe khopjak twi mairang kami o umor chakra rok o bahai kheno osti nok haikhe nok chikon chacha khlaiui borok chak drop khlaiui o bahai kheno tonglai chaui nungui o bahai kheno orono thwisinai hinui kok saka. Omo bo kami khlaina na bo twi mairang busuk poribaro kana ro bango na 40-50 rok kawo. norok o nogo tongmani khe busuk balokha 3 bokor 4 bokor kakno 3-4 bosor kakha hingke norok kuno sorkarni twi hapangni twi kuno nok huk rok maya da mayo ko tui yo maya tui tor kangke tui siman ngese twi buma nungya wa tui sino watin twi ma nungta borok twi nunglai noro o tui sawo twi sawo chalu na ko no ko robo hingke current rok khonto thongro roi kare muka maya sang current bu maya hingke nok bu maya no ko maya kare no maya hingke norok kwnui tongo bwsabuti rok norok ni sabu tui boroi jok khamde thamaya hamjuk thangbai khe na norok kwnui no tongui tongkhata hingke kuno nok huk rok nang tongkhata norok na atang ke mali ke nang to ko twi rok nungjaknai kwrui na tui kare ko bun ko khoke bo hanjago hingke tabu kolok kotor sinai nungnai rok no nungtam kok kwcharnai norok nok nango twi nango hinja kwcharnai kisa sagrani aw hai no tui nang ke bhai na no abun ta ko ta bo wa tui sen ron thakya no bar wa tui ko buram nok tang mali angke nok tang mali na bolo kok do saimangko sai mam pa no khunjoro khwkhna ko khna ya na khau nung simita na ang sini norok boma haike chalai tongkha ko hok ro kisa misa khlai hai ida smai ro khai chai tong ya kha o bata rokle ma do mangkha noro ta ko ba kang ke maya o bura mangkha ta nung khmaya kho kana mana o batani rang baino chalai tongkha ta hugro kisimisa khaiyo ko kisa khani kisa ma mai o ang saya ka ba hai tong kha o khati tonkha ta ida smai ro chai tong norok bata manma bai pupuso ko nei ba bar pu so hai pu so yang ta hati dambla nongni to nok huk bo hamya kisi kepla thujangnai rok komol belengke dok sugi rok khskrinya guru bar tong na ni ko sang horok ko sang ma si ko te haur ma thulaitena mon mat lai to hingke tabuk nok huk nango kobok thana norok na no ko tau nini bumung amolaki somboloki tamo de broma deborma burani bungke bin ke de broma rebu deborma o hingke o kamini bumung tui mai rang bolokhe bolok jompui jompui